Sandy. Tell me about it, Stud. I got chills, they're multiplying, and I'm losing control. 'Cause the power you're supplying, it's electrifying. It's electrifying. You better shape up, 'cause I need a man. And my heart is set on you. You better shape up, you better understand. To my heart I must be true. Nothing left for me to do. You're the one that I want.
treba da jedeš, ne da zakopavaš. To mi je Keva napravila. To radi svakog 1. septembra. Evo, Nemanja. Pa Nemanja, brate, što ti ovo? A si mi ti, mama? Radio sam klinici, radio da zaradim za nove gume. Ja ću ti čuš što sam ja radio ovog leta. Ne. Društvo, nema manka. A gdje si ti, brate? Spreman ove godine budem najveći štrebno. Što si radio celo? Muva se po paši. O, okružen devojčicama. A ti muva, mama. Evo reći da nije bilo nedavno i tebi razgovora. Ma, upadno sam jednu malu glavu. Kako je bilo? Pa, bila je fizika, a bilo je i hemija. Ma, to je za vas viša matematika. Vidjet ćeš, bit će ti super ovde. Super nam je škola, društvo, nastavnici, a dečaci iz druge smere su mnogo slatki. Da, ali nedostaju mi moje škole i drugari. Baš mi je žao, malo ćeš da patiš. Ma navikla sam ja da patim. Što? Imaš alergiju? O, evo, opet smo u školi. Sada smo smakinje, maturantkinje. Devojke, i ove godine smo glavne. To je tako cool. Strava. Imate li nov raspored? Baš sam ga držala u ruci. Biće baš lepo zamenjen. Evo ga, nije mogao biti bliže. Ovo je raspored od prošle godine, koji nismo mogli da nađemo. Sledeće godine možda nađeš ovogodišnji. He, ljudi, da sam prošle godine iz svakog predmeta imao klasa. Bio svakog dana po direktorke na razgovoru. Ove godine ću poželiti da me vidim. Ja. Vidite, škola je počela, a ti kao da si još na letnjem raspusku. Da, direktorka, vidite, direktorka. Zvonilo je, a ti si još u hodniku. Pa znate da se prošlo da dodežu učenika, nazad do toaleta i... Ma odmah da si učestao na čas. Pa, dobro si baš. Mada ćemo zajedno da maturiramo. Pa le, ti si moj dom. Odmah sam to znao. Stigla sam prva, zauzet ću najbolje. Bam, bam, bam. Mua, mua, mua. Prvi dan u školi, a već je dosadno. Jeste li vidjeli Marko kako dobro je za ove godine? A, Sofija, a? To je istorija. Istorija se ponavlja. Marice, imaš ove naučare? Da, samo za školu, za ne izgledam pametnije. Ne, još uvek ti se vidi lice. Baš si zla. A što sam se ja dobro provela na moru, a tek koga sve nisam upoznala. Hajde, pričaj nam o Pavlu, Urošu, Marku, Vanji ili već nekom drugom kako ćeš kaj uvek da izmisliš. A što ste tako? Nije fair. Zdravo, stačići moji. Mua. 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 Da vam predstavim našu novu drugaricu Anju. Došla iz Beograda. Beograda ili Beograda? Ma
ali ne znam gde živi niti u koju školu ide. Upoznali smo se na moru i proveli smo cijelo leto zajedno. I šetali smo po plaži, svirali, pevali. Bio je tako nežan i romantičan. Hej, ljubav mi san je kratak, od svega osta bol. Znaš li ti to? Kaži nam kako se zove. Da, kaži nam ko je on. Marko, sa najljepšim zelenim očima. I šta kažeš? Vozio si auto? Stvarno sam vozio s stricom nedavno, da on je vozio, ali sve mi pokazao, brao sam, očice, plačilo, da sam onda menjao brzinu, prva, druga, treća, četvrta, pa onda peta, šesta i... Dobro, to nije ulici 7. Kako leći to? Tu što, sad ću Marka da pitamo za onu malu smotu. Marko, ideš malo da uživamo u letu i moru. Da, prična kako je bilo. Ma, to je bilo samo let rješenja. Nema ti nemaš vreme grafikone i ne rekam. Nego, brate, lepo gledalično. Evo ti tema. Dogodilo se na letnjem razliku. Razgleda nije zaboravi zakon. Nikad ne znam kako da počnem taj uvod. Ovako. Bilo je to dugo, toplo leto, kad me jedna mala, begala plava, gađala, amoralno strela. Uhvatio sam tu strelu, ništa mi ona ne mali! Ostavio sam je da svojim suzama topi sol u moru. Govorili smo sve zato za Nije ti petici srpski. Ništa i ne razumiješ. Ali, može i ovako. Letnja ljubav pogodila me. Letnja ljubav dogodila se. Sreo sam
Hoćeš da ti probušim uši? Zar to ne bole? Plaši se. Šta ti je, završila sam kurs. Ne bih baš to da radim. Aj mama i tata bi se ljutili. Znaš šta? Iako pogrešim, uši neće ti se vide. Prekrićemo i kosom. Evo ovako. U stvari, nisam bila baš dobra na tom kursu. Ne znam šta da radim, sve bih htjela da budem. Kozmetičarka, frizerka, čak i da konobarišem, radim na telefonskoj centrali, ali ne bih da nosim one bubice ušima. Ima vremena da odlučiš što ćeš biti jednog dana. Znam, anđeo čuvar mi je rekao da imam snove, ali nemam snage da ih ostvarim. I zato sam odlučila da uzmem, kako moja mama kaže, knjigu u šake, pa ću neki san i da ostvarim. Šta je tebi? I mene muče neki čudni snovi. Znam ja da moje oči nisu prve koje su plakale, ali... Bićeš ti super, vidjet ćeš. Sad moram da izgledam pismen iz matematike. Guess mine was not at first heartbroken. My eyes are not at first to cry. Not at first to know there's just no getting over you. No, I'm just a fool who's willing to sit around and wait for you. Baby, can't you see there's nothing else for me to do? I'm hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. My head is saying, oh, forgive him. My heart is saying, don't let go. Hold on till the end. That's what I intend to do. Hopelessly devoted to you. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm out of my head, hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Hopelessly devoted to you. Samo treba da ispeglamo ove noći. A nije problem, Marija. Malo mi vremena to. Problem je tvoje glave. Gdje ćemo da nađemo onog karburatora? Otkud znam, ovo malo, svašta. Treba i da se ofade. Znate šta? Dajte samo selotni čak da ga izletimo, bit će kao novo. Ljudi,
to mogu biti vrhunska mašina. Mogu biti sistematska, hidromatska, ma ultromatska mašina. Mogu biti prava, briljantinska munja. Malo nabuđeni klipovima pro 4 lica. What is car? It's systematic. It's hydromatic. It's ultramatic. Woo! Why, it's grease lightning. We get some overhead lifters and support metal quads, oh yeah. I'm the only Dixie got a big chrome lady rods, oh yeah. With more speed on the floor, maybe waiting at the door. You know that ain't no shit when we get out some nitty grease lightning. Grease lightning burning on the corner of my heart. Grease lightning crossing through the keyland town. You're a supreme, but it's a stream. Oh, grease lightning. Instead, that's a dirty stream, oh yeah. I follow me no damn going through my brains, oh yeah. With the fucking sharks taking it out my rocks. You know that I am making shit a real pussy like grease lightning. Grease lightning, you're burning all the quarter mile. Grease lightning, you're going through the keyland town. You're a supreme, but it's a scream for grease lightning. Grease lightning, you're burning all the quarter mile. Grease lightning, you're crossing through the keyland town. You're a supreme, but it's a scream for grease lightning. Zašto? Pa, dok na šalteru ne podignemo ličnu kartu i vozačku dozvolu. A morat će Sofija Što si ljuta? Nisam ljuta. Nisi. Danima ne pričaš sa mnom, izbegavaš. A kad baš nešto moraš da kažeš, onda si ironičan. Zašto, Sofija, reci? Hoćeš da znaš? Nisi mi šaputa na biologiji, nisi mi poslao zadatak iz matematike, nisi me zvao u bioskop, a da ne pričam da si zakasnio na sladoled jer si s onim tvojim popravlja auto koji nije tvoj već tvog strica. To što nabra, to su bile okolnosti. Munja nije kriva. I bit će tvoje i moje za 3 godine, tako reče Marko. A briga me i za Marka i za Munju i za tebe. Čekaj ću ti ćeš sigurno doći. Prođu tvoje bubi i bubice. There are worse things I could do.
And I don't lie, but I can't feel. And I can't cry, I fucked in you, never knew. I can cry in front of you. That's the worst things I could do. Kada završili smo! Bićete srećni kada čujete da ja ne sudim na ovom takmičenju. Kao škola koja je nagrađena i proglašena najboljom, imamo čast da smo u direktnom televizijskom prenosu. Zato ponašajte se pristojno. A sada, burnim aplauzom, pozdravite našeg vrsnog poznavaoca plesa i večerašnjeg sudiju Boška! Zovite me Bole. Dobro večer, dečaci i devojčice, ovo će biti luda noć. Ali, postoje pravila. Dečak i devojčica, prvo pravilo. Drugo pravilo. Ako vas potapšem po ramenu, takmičenje je savršeno za vas. Na kraju sledi proglašenje pobedničkog para. Drugari, da biste bili najbolji, samo se opustite i uživajte! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Molim vas za malo pažnje. Dragi moji maturanti, nadam se da su vas godine koje ste proveli u našoj školi pripremile za izazove koji su pred vama. Ko zna, možda neko od vas jednoga dana bude Nikola Tesla, Milutin Milanković, Crnjanski, Zmaj, Nadežda Petrović, Desanka Maksimović, Mokranjac ili Novak Đoković. Ali ne zaboravite svoje korene koje ste pružili baš u ovoj školi. Bon voyage, srećen vam put. Zbogom, školu. Imam neku vez, Sofija, nemoj da se pomijede. Pa ti sve znaš. Znam, videla i čula. Šta sam vam rekla? Šalim se. Pošao si na masku. Od kada ti to nosiš? Jesam rekao da će biti štreber, a? Dobro si. Dobro. Kako vam se sviđa? Kolenica. Ma puštaj nas. Ne, samo ne govari. Uzbiljao sam se. I to sve zbog Anje. Anja? You better shape up.
posebnu vrstu. Mi smo